Hace tiempo no caen billetes falsos. ¿Billetes falsos? Si es que descubrirlos es tan fácil. ¡Así no, daña billetes! ¡Ups! Aprenda, hay que tocar. Se sienten los dibujitos, hasta sin luz. Mirar la marca de agua y el hilo de seguridad. Van por dentro del papel. Y girar, ¿sí ve? Cambia de color. Tocar, mirar y girar. Fácil. Y si la gente lo sabe... ¡Chao, billetes falsos! Elemental.